English alphabet. Ағылшын тілінде 26 әріп бар. Олардың 6-ы дауысты дыбыстар. A, E, I, O, U және Y. Repeat after me. A, apple. B, ball. C, cat. D, dog. E, elephant. F, fish. G, goat. H, horse. I, ice cream. J, jellyfish. K, kite. L, lion. M, monkey. N, nurse. O, orange. P, pen. Q, queen. R, rose. S, snake. T, teacher. U, umbrella. V, violin. W, whale. X, X-ray. Y, yogurt. Z, zebra.